Täna me filmime siis sellises kohas nagu Viru Raba ja eestlased me oleme üleüldse oma rabadele väga-väga uhked. Me usume, et see on kõige ilusam koht, kus vaadata näiteks päikese tõusu ja päikese loojangut ja siin on palju puutumata loodust ja väga-väga puhast vett. Minu tänane kostüüm on loodud Eesti disaineri Triinu Pungitsa poolt. Ja see on tegelikult ühest vanemast kollektsioonist, aga Triinu on alati olnud üks Eesti kunstnike, kes mind on väga-väga inspireerinud. Ja ma olen seda kostüümi tahtnud alati kanda. Ja nüüd avanes selleks võimalus. Peakate on sellise imelise ehetekunstniku nagu Tanel Veenre poolt. Ja nüüd kokku. On päris cool.